Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بين يدي رب العالمين وملك الملوك ورحمن الدنيا والآخرة وقفنا وإياكم. Di hadapan Allah pencipta alam semesta, raja di atas semua raja, inilah kita menanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala akan anugerahnya bersama kalian. وعمرنا البلدة وعمرنا قلوبنا وعمرنا ساعات من أعمارنا بخير الأعمال وأفضل القربات إلى الله الكبير المتعال. Dan sungguh dengan ini semua kita telah memakmurkan kota, kita telah memakmurkan negeri, kita telah memakmurkan hati kita, dan kita telah memakmurkan waktu kita dengan zikir dan perkumpulan yang semacam ini untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. فذكرنا الله سبحانه وتعالى وصلينا على نبيه المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan kita di majlis ini berzikir kepada Allah dan bersalawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد وعد الله من ذكره أن يذكره هو سبحانه وتعالى. Dan Allah Ta'ala telah menjanjikan setiap orang yang mengingat dan berzikir kepada Allah, Allah akan menyebut dan mengingat orang tersebut. وقد قال في القرآن الكريم فاذكروني أذكركم. Allah menyatakan di dalam Al-Quran Al-Karim, sebutlah aku maka aku akan ingat dan menyebut kalian. وقال رسوله العظيم صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى قال من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم وأطيب. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau telah bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala menyatakan, barang siapa yang menyebut aku dalam kesendiriannya maka aku mengingat orang tersebut dalam kesendirianku. Barang siapa yang menyebut aku di khalayak ramai maka aku akan menyebut dan membanggakan dia di hadapan makhluk yang lebih baik daripada khalayak yang ada di hadapannya. كم من الناس على ظهر الأرض يفرح إذا ذكر في قناة أو جريدة أو على لسان رئيس أو وزير أو نحو ذلك. Berapa banyak manusia di muka bumi berbangga apabila namanya disebut di hadapan pemimpin, di hadapan pejabat, di hadapan presiden ataupun di hadapan sebuah kerajaan, dia berbangga dan merasa gembira. فما تقول وما تظن بمن يذكره الله. Maka bagaimana menurutmu tentang orang dan perasaan seseorang yang disebut dan dibanggakan oleh Allah? ما حال من أمسى وهو مذكور من قبل رب العرش والسماوات والأرض. Bagaimana keadaan seseorang yang bermalam pada petang hari, pada malam hari, sedang dia disebut dan dibanggakan oleh Allah pencipta langit dan bumi? وبأي شيء يذكر الله عباده. Dan dengan hal apakah Allah Ta'ala menyebut hamba-hambanya? كل من لم يصر منهم على معصيته ومخالفته وذكره تعرضا لرحمته ذكره بالرحمة. Sungguh setiap orang yang tidak berkecimpung secara terus-menerus dalam kemaksiatan dan dia menyibukkan dirinya dengan ketaatan, ketika berzikir mengingat kepada Allah, Allah menyebut dan mengingat hamba itu dengan rahmatnya. فإذا كان بين جمع من المؤمنين وهم على درجات في إيمانهم نظر الله إلى أعلى درجة موجودة في الجمع فعاد بمقدار هذه الدرجة الكبرى على بقية أهل الجمع كلهم. Apabila dia berzikirnya di tengah-tengah jamaah kelompok kaum muslimin, maka Allah Ta'ala menatap kepada semua yang hadir di situ, siapa yang derajatnya paling tinggi di sisi Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala kembalikan rahmat dan anugerahnya kepada semuanya secara merata sesuai derajat orang yang paling tinggi yang ada di majelis itu. لذلك يتعرض الحاضر في مجلس الذكر إلى غفر ذنوبه. Karenanya orang yang hadir di majlis zikir maka dia berarti meraih ampunan dari Allah Ta'ala atas dosa-dosanya. وأعجب من ذلك أن يأتي الله إلى سيئاته فيبدلها إلى حسنات. Dan yang lebih menakjubkan dari itu semua bahwasanya kesalahan-kesalahannya dilihat oleh Allah Ta'ala dan dirubah semua kesalahan menjadi kebaikan dan pahala. فاسمع بقلبك. Maka dengarlah dengan hatimu ما قال نبيك. apa yang dikatakan oleh nabimu. فقد صح في حديثه أنه قال لا يقعد قوم يذكرون الله تعالى
لا يريدون بذلك إلا وجهه إلا ناداهم مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seseorang duduk bersama-sama berzikir kepada Allah Ta'ala melainkan tatkala dia bangun dikumandangkan panggilan dari langit yang ditujukan kepadanya dan berkata, bangunlah engkau dari majlis zikir ini dalam keadaan dosa-dosamu telah diampuni oleh Allah dan Allah Ta'ala mengubah kesalahanmu menjadi pahala dan kebaikan. فنسأل الله أن يعطينا ذلك. Dan kita memohon kepada Allah Ta'ala semoga Allah menganugerahkan hal tersebut kepada kita, يتفضل علينا بذلك. dan Allah Ta'ala memberikan kemuliaan itu kepada kita, وأن يحقق لنا ذلك. dan Allah Ta'ala mewujudkan itu semua bagi kita. وعلامة أن يسري في قلبك طمأنينة وخشية وإنابة. Dan ciri kita meraih itu semua adalah hati kita dirasuki oleh perasaan tentram, damai dan kecenderungan untuk beribadat. وتشعر بنزول سكينة مع رغبة. Dan engkau akan merasakan ketentraman dan kedamaian serta semangat untuk ibadat. وينقدح في قلبك كراهة الكفر والذنوب والمعاصي. Dan akan tercetak di dalam hatimu kebencian terhadap kekufuran dan kemaksiatan. وتشعر بشوق يزداد إلى خير العباد. Dan engkau akan merasakan di dalam hatimu kerinduan yang sangat kepada sebaik-baiknya hamba, yakni Nabi Muhammad. فمن حصل له ذلك منكم فهو علامة أنه نودي بهذا النداء الأعذب الطيب. Barang siapa yang merasakan perasaan dan cita rasa ini di antara kalian, dia rasakan dalam hatinya, maka ketahuilah dialah yang dipanggil, yang mendapatkan kumandang panggilan tersebut dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. فما أحسن أن تستقبل البلدان الأعوام الجديدة إذ قد ظهر عليكم في هذا الشهر عام هجري جديد من أعوام هجرة المصطفى. ما أحسن أن تستقبل البلدان الأعوام الجديدة بمثل هذه الأعمال. Dan sungguh sangat baik sekali sebuah negeri, sebuah wilayah, sebuah daerah di dalam menyambut tahun baru Hijriyah, tahun baru hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita berada di awalnya ini, maka tidak ada penyambutan yang lebih baik daripada membuat acara yang semacam ini. فإن هذه الأذكار والدعوات والتواصي بالحق والصبر والرحمة والخلق إذا قبلت عند الله كانت سببا لرخاء الأسعار بترول وغيره ولدفع الشر والأشرار. Sesungguhnya apabila benar dan tulus zikir-zikir yang kita baca, begitupun juga daripada rahmat yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan manfaat yang kita dapat daripada majlis ini, semuanya itu adalah sebab datangnya pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu hal-hal yang berkenaan tentang harga minyak yang naik ataupun juga problem-problem lainnya, maka insya Allah solusinya dari majlis yang semacam ini berkat rahmat Allah. وفي الحديث القدسي إني لأهم بالعذاب على أهل البلدة فإذا نظرت إلى عمار بيوتي والمتحابين في والمستغفرين بالأسحار صرفت عذابي عنهم. Di dalam hadis qudsi Allah Ta'ala menyatakan, sesungguhnya aku sudah berniat akan menumpahkan azab kepada suatu negeri, suatu wilayah. Namun ketika aku melihat orang-orang yang gemar memakmurkan masjid-masjidku, orang-orang yang saling duduk berkumpul karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka aku urungkan niatku dan tidak aku turunkan azab terhadap mereka dikarenakan keberadaan orang-orang tersebut di negeri itu. وكم صلينا على نبيه في هذا المجلس. Berapa banyak di majlis ini kita bersolawat atas Nabi besar Muhammad. وماذا وعدنا بالصلاة عليه. Apa yang dijanjikan dari solawat kita terhadap beliau? Apa janji yang kita dapat? أن يصلي رب العرش علينا. Bahwasanya Allah, pencipta Allah, pemilik arsy, membalas dengan bersolawat atas kita semua. لو كان أن يصلي علينا نبيه لكان جزاء عظيم لا يساويه فعلنا.
Seandainya yang membalas salawat kita adalah Nabi Muhammad itu sendiri, ini sudah merupakan balasan yang sangat luar biasa, jauh berlipat ganda dari apa yang kita berikan. أو من هو دون النبي محمد من الملائكة أو بقية الأنبياء أو الأولياء الكبار لكان ذلك كبير فوق ما عملنا. Ataupun seandainya salawat kita dibalas oleh orang-orang makhluk-makhluk yang derajatnya di bawah Nabi Muhammad, baik itu malaikat-malaikat atau nabi-nabi lainnya atau wali-wali besar lainnya, mereka yang membalas salawat kita, maka itu pun jauh lebih besar, lebih baik, lebih pantas dari apa yang sudah kita berikan. كيف والذي يصلي علينا هو الله. Bagaimana halnya apabila yang bersalawat atas kita adalah Allah, رب كل شيء Tuhan segala sesuatu, ومليك كل شيء Raja segala sesuatu, القادر على كل شيء yang maha mampu atas segala sesuatu, المحيط بكل شيء yang meliput dan berkuasa atas segala sesuatu. ليس مقابل الصلاة صلاة واحدة ولكن 10 صلوات. Dan balasan atas satu salawat tersebut bukan satu, tetapi 10 balasan bagi satu. قال أهل المعرفة لو وضعت عبادات الخلق كلهم في كفة وجاءت صلاة واحدة من الله في كفة لرجحت صلاة الله بعبادة الخلق أجمعين. Disebutkan oleh para ahli ma'rifah billah, seandainya ditimbang amalan semua makhluk di atas timbangan dan satu salawat dari Allah ditimbang di atas timbangan, maka satu salawat dari Allah akan lebih berat daripada apapun yang ada di muka bumi ini. لأن ذاك عمل الخلق وهذا عمل الله. Sebab itu semua amalannya makhluk, sedangkan ini amalannya Allah. وليس كمثله شيء. Dan tidak ada yang menyamai Allah subhanahu wa ta'ala. فقد خدمتم جاوى الوسطى وخدمتم الصول وخدمتم اندونيسيا كلها وخدمتم شرق آسيا كله وخدمتم المسلمين بعقدكم مثل هذا المجلس. Sungguh dengan kalian membuat dan berkumpul dan hadir bersama-sama di majelis ini, kalian telah memiliki jasa besar di dalam membangun kota Solo, di dalam membangun provinsi Jawa Tengah, di dalam membangun seluruh negeri Indonesia, dan di dalam membangun Asia Tenggara, dan di dalam membangun seluruh dunia, seluruh kaum muslimin. Kalian punya jasa besar di dalam membangun itu semua. وهذا في معنى دفع الله الناس بعضهم ببعض. Dan ini masuk di dalam kategori yang disebutkan oleh Allah Ta'ala, di mana Allah Ta'ala menolak bala dari suatu manusia dengan berkat keberadaan manusia lainnya. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Kalau bukan karena Allah Ta'ala menyingkap dari suatu manusia akan bala dengan berkat keberadaan manusia lainnya, maka niscaya akan timbul kerusakan dan kekacauan dan kehancuran di muka bumi. وإذا تذكرتم هجرة نبيكم تذكرتم صبره وتحمله ومعاناته ومقاساته صلى الله عليه وسلم. Apabila kalian mengingat hijrahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalian mengingat daripada perjuangan beliau, daripada jerih payah beliau, daripada kesulitan dan problem dan hambatan yang beliau alami. عاش 13 سنة بعد نزول الوحي عليه في مكة المكرمة. Beliau setelah menerima wahyu dari Allah Ta'ala yang pertama kali, beliau tinggal berdakwah di Mekah selama 13 tahun. وكان يدعوهم ويحسن إليهم. Dan Rasulullah senantiasa berdakwah, mengajak mereka orang-orang kepada Allah Ta'ala dan berbuat baik kepada mereka semuanya. ويعاملهم بخير المعاملة. Dan Rasulullah memperlakukan semua penduduk Mekah dengan sebaik-baiknya perlakuan. كانوا يسبونه وهو لا يسبهم. Mereka mencaci Nabi Muhammad, sedang Nabi tidak pernah mencaci mereka. وكانوا يؤذونه وهو لا يؤذيهم. Mereka semua mengganggu Nabi Muhammad, namun Nabi sekalipun tidak pernah mengganggu satupun dari mereka. واشتد أذاهم له حتى اضطروه إلى الخروج من مكة. Dan semakin dahsyat gangguan mereka terhadap Nabi Muhammad sehingga terpaksa Rasulullah keluar dari kota Mekah. وكان يضع بعض الكفار مثل أبي جهل وغيره يحفر حفرا في طريقه ويغطيها بغطاء خفيف لأجل أن يسقط فيها صلى الله عليه وسلم.
Dan dulu orang-orang kafir Mekah seperti Abu Jahal dan orang-orang lainnya menggali lubang di jalanan yang biasa dilalui oleh Nabi Muhammad, terus ditutupi dengan tutupan sehingga ketika Nabi berlalu di situ tidak melihat lubang tersebut agar Rasulullah terperosok di dalam lubang itu. وفي يوم من الأيام عمق حفرة ووسعها بحيث إن سقط فيها لا يستطيع الساقط أن يخرج منها. Dan di suatu hari dia menggali lubang lebih dalam, lebih luas lagi agar apabila Nabi Muhammad terperosok ke dalam lubang tersebut, Nabi tidak akan mampu naik dan keluar sendiri dari lubang itu. ثم شاء الله أن يمشي بنفسه أبو جهل وينسى ويسقط هو في تلك الحفرة. Namun Allah Ta'ala berkehendak lain, dibikin Abu Jahal ketika itu lewat di tempat tersebut dan dia lupa akan lubang yang dia tutupi dan dia gali tersebut, dan dialah yang terperosok di dalam lubang tadi. ولم يستطع أن يخرج منها. Dan dia tidak bisa keluar sendiri dari lubang itu. فأخذ يصيح عسى أن يسمعه أحد ممن يمر فيخرجه. Maka dia pun menjerit dan berteriak dengan harapan ada yang mendengar dan membantu dia keluar. فكان المار الذي سمع صوت سيدنا رسول الله. Dan kebetulan yang lewat di situ yang mendengar suaranya itu adalah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولما سمع الصوت دنا من الحفرة فوجد أبا جهل فيها. Ketika mendengar suara orang minta tolong, maka Nabi pun mendekat ke lubang dan dia dapati di situ terdapat Abu Jahal. فقال ما هذا؟ Maka Nabi bertanya, kenapa? Apa yang terjadi? قال ناس أشرار ما فيهم خير يغفرون حفر ويسقطون الناس فيها وأنا سقطت في هذه الحفرة. Maka Abu Jahal menjawab, ini ada orang-orang jahat yang bejat, dia menggali lubang agar orang terperosok, hingga saya jadi terperosok gara-gara orang jahat itu. فتبسم صلى الله عليه وسلم. Maka Nabi Muhammad tersenyum saja. ومد يده الكريمة وأخرجه من الحفرة. Dan Nabi mengulurkan tangannya yang mulia dan menarik Abu Jahal keluar dari lubang itu. هذه أخلاق نبيكم. Inilah akhlak Nabi kalian Muhammad. وهو يشعر أنه هو الذي حفرها من أجل أن يقع النبي فيها. Mengetahui bahwasanya memang ini Abu Jahal yang menggali lubang tersebut agar Nabi terperosok di situ, tahu. لكنه كما قال ربه وإنك لعلى خلق عظيم. Namun beliau sebagaimana difirmankan oleh Allah Tuhan kita, sungguh engkau berada di atas budi pekerti yang agung. وبعد أن أخرجوه من مكة ب8 سنوات رجع إلى مكة وتمكن منهم فكان معاملة أن قال لهم اذهبوا فأنتم الطلقاء. Setelah beliau keluar dari kota Mekah, diperangi dan sebagainya, 8 tahun kemudian beliau kembali ke kota Mekah membawa kemenangan. Dan apa yang beliau lakukan terhadap mereka? Perangai beliau adalah perangai idhabu fa antumut tulaqa, pergilah merdeka, kalian semuanya bebas. كان الكثير منهم يتوقعون أن يعذبوا وأن يقطعوا قطعة ويقتلوا شر قتله. Banyak di antara kaum musyrikin yang ada di Mekah, mereka berprasangka dengan Nabi Muhammad berkuasa di kota Mekah, mereka akan dibunuh, akan dibantai, akan dimutilasi. Itu prasangka mereka. لما يعلمون من أنفسهم ما قدموه من شر وضر وكذب وسب وشتم وخديعة. Sebab mereka tahu kalau dulu pun mereka memerangi Nabi Muhammad, mencaci, memfitnah, menuduh, mendustai, dan membantai dan mengganggu Nabi dan para sahabatnya dengan dahsyat. فلما صفح عنهم وعفا رجعت كثير من العقول إلى الإنصاف وقالوا ما سمحت بهذا إلا نفس نبي ودخل الناس في دون الله أفواجا. Ketika Nabi Muhammad memberikan maaf dengan lapang dada dan tulus kepada mereka, maka banyak dari pemikiran-pemikiran orang tersebut, mereka mulai sadar bahwasanya ini tidak ada yang sanggup memberikan maaf yang demikian tulus dan luas melainkan nafsu yang murni, nafsu seorang nabi. Maka mereka pun kembali masuk ke dalam agama Islam. فهذا نبينا صبر كثيرا أفلا نحب أن نحن أن نصبر من بعده. Dan inilah Nabi kita Muhammad yang banyak bersabar. Tidakkah kita suka untuk bersabar mengikuti Nabi Muhammad? هذا نبينا سامح وعفا أفلا نقتدي به من بعده. Ini Nabi kita Nabi Muhammad memberikan maaf kepada sesama. Tidakkah kita mengikuti jejak beliau di dalam memberikan maaf? فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Barang siapa yang memberikan maaf dan berbuat baik, maka ganjarannya
Allah Ta'ala yang akan memberikan dan menanggung. وفي حديثنا أن الله يقول ينادي مناديه يوم القيامة ليقوم من كان أجره على الله فيقوم العافون عن الناس وهم قليل. Dan diriwayatkan bahwasanya besok di hari kiamat dikumandangkan sebuah panggilan yang berbunyi, hendaknya orang-orang yang pahalanya dan ganjarannya ditanggung oleh Allah, mohon semuanya berdiri. Maka berdirilah orang-orang yang dahulu di dunia memaafkan, memberi maaf kepada sesama manusia, dan mereka tidak banyak orang tersebut. فيقول الله عفوتم من عبادي من أجلي فاليوم أجركم علي اطلبوا ما شئتم واشفعوا في من شئتم. Dan Allah Ta'ala mengatakan kepada mereka, orang-orang pemaaf yang berdiri tersebut, dahulu kalian semasa di dunia memberikan maaf semata-mata tulus karena aku, maka sekarang pahala kalian aku yang tanggung. Silahkan aku memberikan maaf kepada kalian, dan silahkan kalian memberikan syafaat menolong siapapun orang yang kalian kehendaki. وقبل قرون قليلة من الزمن عينوا في إحدى بلدان حضرموت تسمى شبام قاضيا ليحكم بين الناس فيها. Beberapa tahun-tahun yang lalu di sebuah negeri di Hadramaut yang bernama kota Shibam, ditunjuk seseorang untuk memimpin dan menjadi hakim di kota tersebut. فجلس في محل القضاء أول يوم ولم يأتي أحد. Dia duduk di kantor kehakiman dia di hari pertama, tidak ada satupun yang datang mengajukan perkara kepadanya. كذلك اليوم الثاني والثالث. Duduk hari kedua tidak ada perkara, duduk hari ketiga dan seterusnya tidak ada perkara yang diajukan dan diangkat ke kehakiman. والأسبوع الأول والثاني والثالث. Sampai berlalu minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, dia menanti tidak ada perkara. فأخذ يتعجب يقول ما لأهل البلاد لا يأتون ولا يصل أحد إلى القاضي. Maka dia pun terkejut dengan negeri tersebut. Kenapa orang-orang di negeri ini tidak datang mengajukan perkara mereka kepada saya sebagai hakim, mengajukan perkara di kehakiman. قال له بعض العلماء أهل هذه البلدة قد أصلح بينهم القرآن بقول الله فمن عفا وأصلح فأجر على الله فلا يحتاجون الوصول إليك. Maka sebagian ulama di kota Shibam berkata kepada hakim tersebut, sesungguhnya penduduk kota ini telah diakurkan dengan Al-Quran, dengan firman Allah Ta'ala yang berbunyi, barang siapa yang memberi maaf dan berbuat baik, maka pahalanya ditanggung oleh Allah Ta'ala. Mereka lebih memilih maaf dan berbuat baik daripada mengajukan perkara. وكذلك مضت أيامه فكان يخرج إلى محل القضاء يطالع الكتب ويصلي ويذكر الله حتى ينتهي الوقت يقفل ويمشي. Dan begitulah berlalu hari-hari dia sebagai pekerja di pengadilan, sebagai hakim di pengadilan. Dia pergi ke kantornya dia berzikir, dia sholat, dia mengulang pelajarannya dia pulang dalam keadaan begitu. Tidak ada perkara yang diajukan ataupun sengketa. حتى كملت 14 سنة. Hingga berlalu masanya dia di situ selama 14 tahun. ثم دخل اثنان عليه ولم يكن ينتظر أحد وظن أنهم يسألان عن شيء وليس بمتحاكمين. Kemudian setelah 14 tahun datang dua orang yang menghadap kepada dia. Dia mengira ini mungkin hanya tamu mau tanya tentang beberapa perkara, bukan mempersengketakan sesuatu. فقال له جينا نتحاكم إليك في قضية. Maka keduanya berkata, kami datang kepada engkau karena ada sengketa antara فرح وسوى بينهم في المجلس وجاب الآداب كلها. Maka dia pun seperti hakim yang baru kedatangan satu sengketa permasalahan, dia dudukkan di posisinya yang semestinya dalam syariat, dengan sunnah-sunnahnya, dengan adabnya, disamakan posisi duduk mereka. Dia bawa semua yang diajarkan dalam fikih dipraktekkan. وجلس يستمع الدعوة. Dan mulailah dia mendengar apa sengketanya, apa tuntutan. قال المدعي Kemudian harta karun, emas
dan harta karun tersebut terbukti kalau itu adalah peninggalan zaman jahiliyah sebelum masuknya Islam ke negeri ini, maka saya membeli dari dia tanah, bukan membeli harta karun. Saya datang kepada dia, saya kembalikan, ini harta karunmu, ini emasmu, bukan punya saya, sebab saya hanya membeli tanah, bukan membeli emas. قال هذه الدعوة. Maka hakim bertanya, ini tuntutanmu? قال نعم. Bilang, iya, ini tuntutan saya. قال فما الجواب عندك؟ Maka ditanya, kamu sebagai yang dituntut, apa jawabanmu? قال يا حضرة القاضي أنا قد بعته الأرض بما فيها ولا حق لي في هذا. Maka yang dibilang terdakwa ini berkata, wahai Tuan Hakim, saya telah menjual tanah beserta isinya, maka saya nggak merasa kalau saya punya hak, saya tidak mau itu semua. فتعجب في كلامهم قالوا لكن رأينا رايا. Maka dia pun takjub dari ucapan kedua orang yang bersengketa ini. Dia bilang, tapi saya punya satu pendapat. قال ماذا؟ Ditanya, apa pendapatmu? قالوا أنت قاضي وتعرف حكم الله وشرع الله خذه منا وافصل بيننا واصرفه حيث أمرك الله. Maka dikatakan, pendapat saya, kamu adalah seorang hakim, ya, kamu tahu hukumnya Allah, sudah kamu selesaikan saya, selesaikan dia, ambil ini harta buat kamu, kamu atur sudah, kamu atur urusan kamu dengan Allah Ta'ala, jangan bawa-bawa kita. قال تنجون بأنفسكم وتغرقون قاضيكم. Maka si hakim ini berkata, kalian mau menyelamatkan diri kalian sendiri dan kalian membiarkan hakim kalian tenggelam. قالوا فما الحكم ماذا ترى؟ Maka mereka bertanya, kalau begitu apa pendapatmu, apa hukum yang kau putuskan? قال أول هذا اسمه ركاز في الإسلام يجب إخراج خمس وزكاة فخرجوا الخمس زكاة. Pertama, ini dalam Islam harta karun ini namanya rikaz, harus dikeluarkan zakatnya sebanyak 1/5 atau 20%, keluarkan dulu zakatnya. الأربعة الخمسة أسألكم هل عندك أولاد؟ فقال هذا عندي ابن. Adapun sisanya yang 80%, yang 4/5, saya mau tanya, kamu punya anak atau tidak? Dibilang, saya punya anak laki-laki. قال الثاني عندي بنت. Yang kedua bilang, saya punya anak perempuan. قال الباقي زوجوا الولد على البنت من هذا وأنفقوا عليهما. Nah, kalau begitu, anak laki-laki kamu, anak perempuan dia, nikahkan keduanya, ini harta buat mereka berdua. اخرجوا من عندي. Dan dikatakan, keluar dari sini, laksanakan itu semua. فكانت هكذا الدعوة وهكذا الجواب وهكذا الحكم. Dan dahulu beginilah tuntutan dan pembelaan dari terdakwa, dan inilah hukum dari hakim pada masa itu. هذا بسبب صاحب الهجرة. Ini semua dari mana? Dari ajaran sahibul hijrah, yang berhijrah, Nabi kita Muhammad. هذه تربيته وتزكيته. Ini tarbiyah, didikan dari Nabi Muhammad dan pensucian Nabi Muhammad yang sampai ke hati mereka. هذا نوره وهدايته. Ini cahaya yang dibawa Nabi Muhammad dan hidayat yang disebarkan Nabi Muhammad. علمهم الورع وخشية الله. Nabi Muhammad mengajarkan kepada mereka keberhati-hatian dalam harta manusia dan mengajarkan takut kepada Allah. وعلمهم إيثار ما يبقى على ما يفنى. Dan mengajarkan umatnya untuk mengutamakan akhirat yang abadi dibandingkan dunia yang fana. فصلوا على صاحب الهجرة. Maka bersalawatlah kalian kepada Nabi Muhammad yang berhijrah. يصلي عليكم ربه. Niscaya Allah Tuhan Nabi Muhammad akan bersalawat kepada kalian. واسمعوا كلامه. Dan dengarkanlah ucapannya. إذ يقول إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Dengarkan ucapan beliau ketika beliau bersabda, orang yang paling dekat denganku besok hari kiamat adalah yang paling banyak bersalawat kepadaku. وأثر تربيته للصحابة أنزل الله في وصفهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Dan peninggalan didikan beliau pada diri dan pribadi para sahabat, sehingga mereka disifatkan oleh Allah Ta'ala, mereka lebih mengutamakan orang lain walaupun mereka sedang dalam keadaan kesusahan. فقد أراد سيدنا أبو بكر الصديق أن يستمر في عمل تجارة أيام الخلافة من أجل النفقة على أهله وأولاده. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau ingin di masa khilafah itu untuk melanjutkan tijarah dan bisnis beliau untuk memberikan infak kepada anak dan keluarganya. فقال له الصحابة لا يليق بك هذا أنت مشغول بالخلافة.
Maka para sahabat berkata kepada beliau, engkau jangan bekerja lagi sebab engkau sudah sibuk untuk memimpin bangsa dan negeri ini dan kaum muslimin. والواجب علي في أهلي وولدي من النفقة. Maka Sayyidina Abu Bakar bertanya, terus kewajiban saya untuk menginfakkan anak istri saya bagaimana? قالوا تأخذه من بيت المال. Maka dikatakan engkau ambil dari Baitul Mal, harta dari negara. وأجمع الصحابة على ذلك. Dan semua sahabat mereka sepakat untuk melakukan hal itu bagi Sayyidina Abu Bakar. فبقي 2 و6 أشهر ثم توفي. Dan Sayyidina Abu Bakar berlalu selama 2 tahun dan 6 bulan menjabat sebagai khalifah, lantas beliau pun wafat. وكان السبب في وفاته أمران. Yang menjadi sebab wafatnya beliau 2 perkara. الأمر الأول شدة المحبة فكمد وحزن على فراق النبي حتى انقطع قلبه. Perkara pertama yang menjadi penyebab kematian beliau adalah kecintaan yang dahsyat terhadap Nabi Muhammad yang mensesaki, memenuhi hati sanubari beliau hingga membuat jantungnya putus. كان قد يذكره وهو يخطب على المنبر فيبكي ويقف عنه الخطبة ينهج بالبكاء حتى يبكي ببكاء من في المسجد. Seringkali beliau ketika di atas mimbar menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pun menangis terisak dan menangis dengan gemuruh. Semua yang ada di masjid ikut tangisannya Sayyidina Abu Bakar ketika teringat Rasulullah. والسبب الثاني سم تناوله فأثر فيه فأعطاه الله الصديقية والشهادة. Dan sebab yang kedua adalah pengaruh dari racun yang dulu termakan oleh beliau, maka kambuh lagi, dan itu pun juga membuat beliau menjadi meninggal dunia. Dan itulah yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada Sayyidina Abu Bakar magam siddiqiyah dan magam syahadah. فأوصى قبل موته أن يحسب ما صرفه على أهله وولده ونفسه خلال 2 و6 أشهر فيرجع من ماله إلى بيت المال. Maka beliau berwasiat sebelum beliau wafat, semua yang dulu dia terima dari pemerintah, yang dia terima untuk diinfakkan kepada anak istrinya selama 2 tahun 6 bulan, tolong dihitung totalnya berapa, diambil dari harta warisan beliau dan dikembalikan semuanya, tidak boleh ada sedikit pun yang kemasukan dan termakan. فكانت الصرفية كلها خلال 2 و6 أشهر 5,000 درهم. Dan disebutkan bahwasanya transaksi yang beliau lakukan untuk memberikan nafkah kepada anak istrinya selama 2 tahun 6 bulan itu lebih kurang sekitar 5.000 dirham. أدخلوها على سيدنا عمر فقال ماذا؟ قالوا وصية أبي بكر أن ترد نفقته في بيت المال فبكى وقال أتعبت من يأتي بعدك. Maka dikembalikan itu uang yang tidak terlalu banyak itu, diberikan kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bertanya, apa ini? Ini wasiatnya Abu Bakar yang meminta semua dulu yang pernah terpakai untuk nafkah dia selama 2 tahun 6 bulan dikembalikan ke Baitul Mal. Maka Sayyidina Umar pun menangis dan berkata, sungguh Abu Bakar, engkau telah menyusahkan penerusmu dan penggantimu. Sallallahu ala murabbihim. Allah mudah-mudahan melimpahkan salawat atas pendidik mereka, Nabi Muhammad. ونسأل الله كما نور قلوبهم بأن ينور قلوبنا. Kita meminta kepada Allah sebagaimana Allah telah menerangi hati mereka, agar Allah Ta'ala terangi hati kita semuanya. وبحمد الله عرفنا الصول من قبل 20 سنة. Dan Alhamdulillah kami telah mengenal kota Solo sejak 20 sekian tahun yang lalu. Kami telah tiba di sini. والحال هم الآن أحسن وأقرب إلى القيام بأمر هذا الدين والاجتماع على الخير وهذا من فضل الله عليهم. Dan dulu dibandingkan dengan sekarang ini, keadaan sekarang ini jauh lebih baik dan lebih dekat kepada Allah Ta'ala di dalam mendirikan ajaran-ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan berkumpul saling membantu di dalam kebaikan dan mencari ridha Allah Subhanahu Wa Ta'ala. وإذا تحسنوا في دينهم فلا بد أن يحسن الله دنياهم. Apabila urusan dunia, urusan akhirat, urusan agama mereka baik dan lancar dan benar, maka pasti urusan dunia mereka pun akan dilancarkan dan dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Itu pasti. فإن الله يقول ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Sebab
Allah Ta'ala berfirman, seandainya penduduk suatu negeri mereka beriman dan bertakwa, Allah Ta'ala akan bukakan dan Allah akan kucurkan terhadap mereka keberkahan dari langit dan keberkahan dari bumi. Barakallahu fi muhafidh Jawa al-Wusta wa waffaqahu li kulli khair. Semoga Allah Ta'ala memberikan keberkahan kepada Gubernur Jawa Tengah dan Allah Ta'ala memberikan taufik dan bimbingan kepada beliau untuk melaksanakan segala kebaikan. وشفاء في الظاهر والباطن رئيس السلو والقائمين على الخير في بلدتكم. Dan Allah Ta'ala semoga memberikan kesehatan zahir dan batin kepada wali kota Solo ya, dan semua pejabat-pejabat yang ada dan hadir di tengah-tengah kita. وبارك لكم في علمائكم وأخياركم فهم الكنز الثمين عندكم. Dan semoga Allah Ta'ala memberikan keberkahan kepada para ulama-ulama kalian dan tokoh-tokoh kalian, sebab mereka merupakan hal-hal yang berharga di sebuah negeri. وجعل العام مقبلا بالخيرات الكثيرة علينا وعليكم وعلى الأمة. Dan semoga Allah Ta'ala jadikan tahun yang akan datang ini, tahun ini yang kita berada di awalnya, tahun yang membawa keberkahan dan kebaikan bagi umat Islam. وإن رأيتم في الأمة أحوال صعبة وفتن كثيرة فسنة الله كلما جاءت فتن كبيرة جاءت بعدها فتوحات كبيرة. Dan merupakan suatu sunnah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini, bahwasanya setiap kali kita dilanda banyak beragam kesulitan, problem, beragam fitnah, bala dan musibah, dan sunnah Allah Ta'ala setiap kali ada sebuah fitnah yang besar, cobaan yang berat, setelahnya akan datang pertolongan yang banyak dan luas dan besar dari Allah Ta'ala. فعظموا فرائض الله. Maka agungkanlah fardu-fardunya Allah, كالصلوات والزكوات وصوم رمضان. seperti salat 5 waktu, mengeluarkan zakat dan puasa di bulan Ramadan. Agungkan itu semua. وبر الوالدين وصلة الأرحام. Dan juga perkara untuk berbakti kepada ibu bapak kita dan menyambung silaturahmi antara kita. والإحسان إلى الجيران ورحمة الخلق. Dan berbuat baik kepada tetangga dan memiliki kasih sayang terhadap sesama makhluk. واحذروا ما حرم الله عليكم. Dan jauhi semua yang diharamkan oleh Allah terhadap kalian. فما حرم عليكم شيء إلا وفي ذلك شيء ضركم وفسادكم وشقاؤكم. Sebab Allah tidak mengharamkan sesuatu atas kalian, melainkan di dalam sesuatu yang haram itu akan membawa kerusakan bagi kalian, dan akan membawa bahaya, dan akan membawa perpecahan dan bencana bagi kalian. وأبشروا بفضل الله وجوده. Dan bergembiralah kalian dengan anugerah Allah dan pemberian Allah. يا من جمعتنا بفضلك في هذا المجمع اجمعنا يوم القيامة في زمرة النبي المشفع. Ya Allah yang telah mengumpulkan kami semua di dalam perkumpulan ini, kami meminta kepadamu agar besok di hari kiamat kumpulkanlah kami bersama Nabi Muhammad sang pemberi syafaat. فإنا نؤمن به. Sesungguhnya kami beriman dengan Nabi Muhammad, وإنا نحبه. dan sesungguhnya kami berikrar kami mencintai Nabi Muhammad. فإن كانت ذلك حقيقة فأنت تحب الحق. Apabila itu memang sejujur-jujurnya dari kami, maka engkau menyukai kejujuran. وإن كان خيالا فحول الخيال إلى حقيقة حتى نتحقق في محبتك ومحبته. Namun kalau itu hanya sekedar hayalan kami, maka rubahlah hayalan tersebut menjadi kenyataan ya Allah. ولا تصرف منا أحدا إلا مغفورا له. Jangan engkau pulangkan salah seorang pun dari kami dari majelis ini, melainkan dalam keadaan engkau telah ampuni dosa-dosanya, منظورا إليه. dalam keadaan engkau telah melimpahkan pandangan rahmatmu atasnya, يحس أثر المغفرة في قلبه وإيمانه. sehingga dia merasakan pengaruh dari ampunanmu di dalam hati dan keimanannya, ونيته وعزمه. di dalam niat dan tekadnya, وصلاحه في أسرته وبيته. dan di dalam perbaikan keluarga dan rumah tangganya. أكرمنا بالمغفرة يا غفار. Muliakanlah kami dengan ampunanmu wahai pemberi ampunan, ممن علينا بغفر الأوزار. dan anugerahkan kepada kami untuk mengampuni semua dosa-dosa dan kesalahan. واجعل لهذا المجمع خيرات كبار. Dan berikanlah di dalam berkat majelis ini kebaikan yang besar, وعظيم آثار يوم القيامة والوقوف بين يديك. dan pengaruh yang besar bagi kami besok di hari kiamat, dan di hari kami menanti dan berdiri di hadapanmu. فإن كل مكلف ينادى ليقوم للعرض على الله.
Sebab setiap orang yang baligh dan berakal besok dipanggil di hari kiamat, hendaknya berdiri fulan untuk menghadap dan melapor kepada Allah. فإذا نودي أحدنا فقبله بمغفرتك ورحمتك. Ya Rabb, apabila dipanggil salah seorang kami untuk melapor kepadamu besok di hari kiamat, maka sambutlah dia dengan ampunan dan maafmu. حتى يظفر بنداء لقد سعد فلان بن فلان سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Hingga dia pulang daripada panggilanmu tersebut dengan sebuah kumandangan yang dikumandangkan, telah beruntung fulan bin fulan, keberuntungan yang tiada lagi kesialan setelahnya. اللهم أكرمنا بذلك. Ya Allah, muliakanlah kami dengan anugerah اللهم itu. امنحنا ذلك. Ya Allah, berikan kami kebaikan itu. اللهم تكرم علينا بذلك. Ya Allah, berikan kemuliaan tersebut bagi kami. قولوا يا الله. Katakanlah, sebutlah ya Allah. نادوا ربكم الذي يسمعكم. Serulah Tuhan kalian yang saat ini sedang mendengarkan kalian. وقولوا يا الله. Sebutlah ya Allah. واطلبوا ربكم الذي ينظر إليكم. Mintalah Tuhan kalian yang sedang menatap kalian. وقولوا يا الله. Dan serulah bersama ya Allah. ونادوا إلهكم الذي هو أرحم بكم من آبائكم وأمهاتكم ومن أنفسكم. Dan panggillah Tuhan kalian yang lebih penyayang terhadap kalian, lebih sayang daripada ayah, ibu dan keluarga kalian. وقولوا يا الله. Dan panggillah namanya ya Allah. ومن كان ذا مرض يطلب منه شفاءه. Barang siapa yang sakit, minta kesembuhannya kepada Allah. ومن كان في بلاء فليطلب منه رفعه. Barang siapa yang di dalam bala bencana, maka mintalah kepada Allah untuk diangkat bala bencananya. ومن كان في معصية فليطلب منه توبته. Barang siapa yang dalam keadaan maksiat, mintalah kepada Allah taubatnya. ومن كان في عبادة يطلب منه قبول Barang عبادته. siapa yang sibuk dalam ibadahnya, minta agar Allah Ta'ala memberikan qabul dan menerima ibadahnya. ومن كان له حاجة في نفسه أو أهله أو ولده فليطلب قضاءها منه. Barang siapa yang punya hajat dalam dirinya, hajat dalam keluarganya, kerabatnya, mintalah ditunaikan oleh Allah Ta'ala. ومن أعظم حاجاتنا حسن الخاتمة عند الموت. Dan di antara hajat kita yang terbesar adalah agar diberikan husnul khatimah, wafat dalam Islam saat kita meninggal dunia. وسعادة الدنيا والآخرة. Dan keberuntungan dunia dan akhirat. فنادوا هذا الإله. Maka panggillah Allah. واطلبوه تعالى في علاه. Mintalah Allah Ta'ala. وقولوا يا الله يا الله. Dan serulah ya Allah. يا الله يا الله يا الله يا الله. بقلوب حاضرة. Ucapkan dengan hati yang hadir bersama Allah. يا الله يا الله. Ya Allah, ya Allah. وأنتم توقنون أنه يسمعكم ويراكم. Panggillah sedang kalian dalam keadaan yakin Allah sedang mendengarkan kita saat ini. يا الله يا الله. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. ويسير عليه قضاء جميع حوائجكم. Sungguh bagi Allah mudah sekali untuk menunaikan dan memberikan semua hajat kalian. عسى تقوم بسعادة. InsyaAllah semoga kita bangun dari majelis ini membawa keberuntungan. تكون من أهل الحسنى وزيادة. Dan kalian menjadi penghuni surga dan lebih besar anugerah Allah yang kita dapatkan. يفرج الله كروب المسلمين Allah أجمعين. subhanahu wa ta'ala mengangkat bala dan memberikan pertolongan bagi muslimin semuanya. يا الله يا الله يا الله يا الله. Ya Allah, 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 ya Allah. انظر إلى قلب كل حاضر معنا. Ya Allah, pandanglah hati semua yang hadir bersama kami. طهره. Sucikan hati kami. نوره. Terangi semua hati kami. صفه. Sucikan hati kami. يا الله يا الله. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. وأنعم بالإله الذي
رجوتموه Dan ini adalah Allah yang kita sedang berharap kepadanya. والرب الذي طلبتموه Dan inilah Allah Tuhan yang kita mengemis dan meminta kepadanya. لا أسخى منه ولا أكرم Tidak ada yang lebih dermawan dan lebih pemberi melebihi Allah. ولا أجود ولا أرحم Tidak ada yang lebih luas anugerahnya dan lebih besar kasih sayangnya dari Allah. وما لكم إله سواه Dan kalian tidak memiliki Tuhan selain Allah. ولا رب إلا إياه Dan tidak ada pencipta kecuali Allah. وبيده مقاليد الأمور Dan segala perkara berada di genggaman Allah. وتحويل الأحوال Dan semua yang membolak-balik keadaan hanyalah Allah yang mampu. فهنيئا لكم بالله Maka beruntung kalian dengan Allah. وهنيئا لكم وسعادة بدعاه Dan beruntung kalian dengan menyebut dan memanggil nama Allah. والله يتم عليكم النعم Semoga Allah menyempurnakan nikmat ini atas kalian. ويدفع كل نقمة Dan Allah mengangkat dan menolak semua bencana. ويحول الأحوال إلى أحسنها Dan Allah Ta'ala memutar keadaan kepada keadaan yang paling baik. بجاه المصطفى محمد Dengan berkat Nabi Muhammad, Nabi وآله pilihan. وأصحابه Dan berkat keluarga dan sahabatnya. ورزقنا محبتهم Allah Ta'ala semoga menganugerahkan kepada kita cinta terhadap والمشي mereka. في طريقتهم Dan menempuh jalan mereka. وحشرنا في Dan زمرتهم Allah Ta'ala kumpulkan di barisan mereka. ونستودع الله ما أعطاكم في هذا المجلس Dan kita titipkan kepada Allah anugerah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kita titipkan untuk Allah menjaganya pada diri kita. وما نظر به إليكم Allah yang telah memandang kita dengan pandangan rahmatnya. فهو عند الله وديعة Maka kita titipkan semua kepada Allah untuk menjaganya. نسأله حفظها حتى يتوفانا عليها Semoga Allah Ta'ala jaga itu semua hingga kita wafat dalam keadaan yang demikian baik tersebut. آمين يا ربنا Kabulkanlah wahai Tuhan آمين kami. يا ربنا Kabulkanlah wahai Tuhan آمين kami. يا ربنا Kabulkanlah wahai Tuhan kami. آمين يا ربنا Kabulkanlah ya آمين يا Allah. ربنا Kabulkanlah ya Allah. يا أرحم الراحمين Wahai yang maha يا dermawan. أرحم Wahai الراحمين yang maha penyayang. يا أرحم Wahai الراحمين yang maha penyayang. اقبلنا وفرج على المسلمين Terimalah doa kami, diberikan pertolongan kepada semua muslimin. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله